Tanah pertanian sané wénten majanten patut kawigunayang becik, mangda pamikolihipun sayan ageng. Silih tunggil pamargi sané prasida kalaksanayang wantah antuk sistem tumpang sari. Sistem tanam polikultur utawi ketah kabaosang tumpang sari majanten dahat becik. Tetujonipun wantah mangda pamikolih petani sayan ageng. Ring pertanian tumpang sari kawéntenané tanpa ngaonang kawéntenan tetanduran pokok. Pertanian sakadi puniki majanten nénten pinaka parindikan sané anyar. Para petani tradisional sampun saking dumun ngamargiang pertanian tumpang sari. Sakadi silih tunggil petani saking Singaraja, I Gedé Setiawan Adiputra, sané nandur makudang-kudang tetanduran. Ipun taler miara banténg, saha sida taler kaanggén lemekan. Gedé Setiawan Adiputra nlatarang, parindikan sané patut kauratiang ring pertanian tumpang sari, wantah ring doh tetanduran sané katandur, punika taler ring lemekanipun. Dukung pertanian yang organik ini, kita perlu bahan organik. Ya, bahan organik itu kita dapatkan dari kotoran sapi. Sehingga di sini kita pelihara 21 ekor sapi sebagai support pupuk. Kemudian urinnya yang utama yang menjadi andalan adalah urin ini banyak mengandung bahan-bahan organik dan bisa merangsang tanaman. Kalau tanaman itu masih kecil, dia akan keluar pucuk baru. Kalau tanaman sudah dewasa, dia akan keluar bunga. Nah, dengan tumpang sari ini yang menguntungkan adalah pemeliharaan yang intensif. Karena pemeliharaannya intensif, maka produksi tanaman akan bagus, gitu. Kalau musim hujan, karena air berlimpah, maka kita usahakan menanam marigold itu lebih lebar. Ya, normalnya 50 sentimeter, kita tanam 60 sentimeter. Karena dahannya akan tumbuh subur. Ketika musim kemarau, pasti akan dahannya lebih sedikit, jadi kita bisa memperpendek jarak tanam. Demikian juga sunflower, ya. Ketika musim hujan, kita tanam dengan jarak yang lebar, sekitar 60 senti, ya, satu tanaman dengan tanaman yang lain. Makudang-kudang soroh tetanduran sané katandur minakadi tabu, bunga matahari, juuk, léngkéng, poh miwah sekar marigold. Tiosan ring banténg ipun taler miara trigona, santukan néktar ring sekaripuné prasida kaanggén tetadaan trigona. Desak Aryani, Bali TV.